Шупашкарти «Контур» завод туса кӑларакан хатӗрсем те ҫӗршывӗпех паллӑ. 50 ҫул ӗнтӗ халӑх хуҫалӑхӗн тӗрлӗ тытӑмне пысӑк пахалӑхлӑ продукципе тивӗҫтереҫҫӗ унта ӗҫлекенсем. Кун-ҫул кӗнекине ҫур ӗмӗр ҫыракан «Контур» пӳрнеске пысӑкӑш пулин те ҫав тери пысӑк пӗлтерӗшлӗ япаласем калӑплать. Ӑшӑпа электричество станцийӗн никӗсӗ ҫинче ҫӗкленнӗ пӗрлешӳ микроэлектроникӑра усӑ куракан хатӗрсем тӑвать. Наши партнеры. Раҫҫейри чи пысӑк предприятисемпе, тӗслӗхрен, Росэлектроника, Крет, Алмаз-Антей корпорацисемпе ҫыхӑнса ӗҫлетпӗр. Ракетӑсем валли те япаласем тӑватпӑр. Вӗт шӑрҫа тирнӗ пекех типтерлӗн те асӑрхануллӑн пулас микросхемӑсене пуҫтармалли хатӗрсем янтӑлаҫҫӗ кунта. Раҫҫейӗпе те кун пек предприяти ҫук. Ҫавӑнпа та пысӑк ишеве ӑсанмалли карапсене, тӳпене парӑнтарма тивӗҫ самолетсемпе ракетӑсене чун кӗртекен вак-тӗвекре йӑнӑшма юрамасть. Ҫак заводра ӗҫлетӗп 82 ҫултанпа. Вот. Мана ку ӗҫ питӗ килӗшет. Кӑмӑлласах ӗҫе ҫӳретӗп. Вот. Коллектив пирӗн дружно, лайӑх ҫынсем. Начальство тоже пирӗн лайӑх питӗ. Ӑнланаҫҫӗ. Вуншар ҫул заводра вӑй хуракансем ӗҫ йӗркине те, ун вӑрттӑнлӑхне те тахҫанах вӗренсе ҫитнӗ. Халӗ вӗсен ретне ҫамрӑккисем тултараҫҫӗ. Эппин, ҫӗршыва хӳтӗлекен ҫарсене тивӗҫтерсе тӑракан предприяти паянхи кун уттинчен юлман, юлмӗ те.